maˇ jawˬ maˇ hkehˆ, a shaꞈ teꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ k'ai yoˬ te law le. Hk'aˬ nyi nyi hk'aˬ nyi shiˉ maˇ cawˬ, peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ hpaˍ k'ai awˬ lawn. Awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ lawˬ le. Ponˬ k'ai vaˇ yeˬ jaˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ fawˉ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi g'awˇ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh a shu yawˇ ve a loˍ venˇbaˆ g'aꞈ te chehˇ ve chaw yaˇ htaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ, nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ tuˬ nawˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ nawˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw piˇ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, leh ngaˬ hui ve a shaꞈ nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ, awˬ leh meuˇ ve ha pa chi ve teˇ ha pa awˬ hk'aw gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ ngaˬ hui te ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw kaꞈ, awˬ nyi awˬ haˉ chi hk'e le ve gaˬ laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi ve gaˬ laˇ law k'o, yawˇ hui tcuhˉ kuiˬ na g'a maˇ na g'a maˇ shiˍ le. Christmas ceh k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ hkiˇ caw shawˍ caw te leh mawˇ hawˇ ve kaꞈ Christmas caˉ daꞈ ve hawˇ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hti caˇ hti dawˬ ha lehˬ ve le, chi ve teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o, ca nyi mawˇ hawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le, shaiˍ teˇ kaˬ le le kaꞈ uiˍ ve awˬ ti lonˉ hk'e le k'o hk'e leh, Christmas caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve, Christmas caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hawˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, awˬ nyi awˬ haˉ chi hk'e le ve gaˬ laˇ law k'o, lawˇ kiˍ yaˇ maˇ shuˍ. Lawˇ kiˍ yaˇ chi awˬ hk'e leh, Christmas chi hk'e gaˬ laˇ leh yawˇ hui awˬ hkiˇ shawˍ leh chi hk'e te chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui te tawˆ la ve mawˇ hawˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ law k'o kaꞈ, hti caˇ hti dawˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ pehˬ ve ha lehˬ ve oˇ hk'e dawˇ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ vuiˬ hpoˆ yuˬ hpoˆ leh awˬ hk'e leh dawˇ nawˇ ve te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ law k'o awˬ hk'e leh, awˬ nyi awˬ haˉ chi ve gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te ve le, hk'aˬ hk'e dawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ te ve hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ te ve tehꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te dawˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Christmas ve ha pa gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi htaꞈ yuˬ tiˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, 25 nyi ceh tiˉ yuˬ mehˍ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ 25 nyi te a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, k'oˆ maˇ g'a ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh awˬ tehˬ awˬ na 25 nyi htaꞈ paw a ve laˇ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a. Yeˍsuˆ meh hk'aˬ ve teˇ nyi htaꞈ paw a tehꞈ tehꞈ le chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a. Hk'e law k'o, aˬ htoꞈ ma te leh 25 nyi chi ve htaꞈ ca tawˆ la ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ nyi htaꞈ yuˬ tiˍ jaˇ leh, awˬ nyi htaꞈ pa haˉ cawˬ ve awˬ nyi htaꞈ ceh te leh yaꞈ daꞈ chehˇ ve pehˬ jaˇ le. Hk'e k'o, aˬ ma te 25 nyi chi ca tawˆ la ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ maꞈ te leh, laꞈ ka awˬ ha yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ leh laꞈ ka ha te a leh, yawˇ hui maꞈ bawˆ ve pa taw yawˇ g'aˇ ve. Chi pa taw yawˇ g'aˇ laˇ ve pa taw leh, oˇ chi ve chi awˬ hk'e leh awˬ kanˇ paˆ cawˬ ga laˇ g'a ve law tehꞈ, yawˇ dawˇ g'a laˇ ve pa taw leh meuˇ g'aꞈ ca g'aꞈ te leh, jawˇmawˇ oˇ ve teˇ g'aˇ bon yaˇ hpehꞈ la ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw jawˇmawˇ, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve pa taw, Roˉmaꞈ kanˇ paˆ cawˬ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ laiˉ mvuhˇmiˬ yawˇ g'aˇ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ oˇ ve bon yaˇ hpehꞈ laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ uˉ peunˍ a kuiˬ awˬ hk'aw cawˬ la tcuh ve le, hpehꞈ la tcuh ve naˉ maˇ tawˍ ve, a hkaw aˬ piˇ ve le. Oˇ hk'e te ve, oˇ hk'e te ve a pa taw leh, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, mehˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ve le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ cawˬ ve, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le. Awˬ nyi awˬ haˉ chi hk'e le ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, mvuhˇ nyi a oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ cawˬ ve k'o, mvuhˇ nyi G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ cawˬ ve. Chi a pa taw leh Lawˇkiˍ yaˇ k'o hk'e leh awˬ nyi awˬ haˉ chi ve teˇ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui pawehˇ lonˉ te leh mvuhˇ nyi a oˉ k'oˍ pui ve. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ law k'o, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ, awˬ kaˍ nu ve oˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ-o. Chi a pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ te te hk'e te chehˇ ve shu k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'o, pawehˇ te leh mvuhˇ nyi G'uiˬsha taˍ uiˍ leh oˉ k'oˍ pui ve te chehˇ ve chi a, maˇ yaꞈ neˬ le, chi hk'e a maˇ k'ai cawˇ neˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ leh, hk'e k'o ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ paw la ve k'oˆ ve chi a, mvuhˇ kaˆ yaˇ htaˇ paw la ve k'oˆ ve chi a te leh awˬ hk'e leh, awˬ nyi chi ve teˇ nyi a yuˬ teh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas k'oˆ ve chi chaw laˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh 25 nyi Yeˍsuˆ paw ve maˇ heˆ a. Le mvuhˇ kaˆ yaˇ ceh tiˉ k'oˆ a ve. Hk'e law k'o hk'e leh mvuhˇ kaˆ yaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, oˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve leh nehˬ maˇ geh mvuhˇ kaˆ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ la ve le. Awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ la ve. Chi a pa taw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Christmas te ve oˇ January aꞈ ca te ve kaꞈ cawˬ ve le. February aꞈ ca te ve kaꞈ cawˬ ve, May ha pa suh ca te ve kaꞈ cawˬ ve, oˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o le. Te laˇ leh awˬ leh meuˇ awˬ nyi chi ve teˇ nyi htaꞈ yuˬ teh leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ hk'e leh Christmas te ve 25 nyi tehꞈ k'oˆ leh chaw kaˬ lo laˬ ve le. Chi a pa taw leh awˬ nyi htaꞈ ceh ngaˬ hui yuˬ tiˍ leh, nyi ma maˇ sha daꞈ tuˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh maˇ hpehꞈ tuˬ ve le. Laˬ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ lawn chi hk'e ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. OK, ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na Christmas te ve k'oˆ ve chi awˬ nyi a ngaˬ hui k'oˆ daꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ yanˇ ngaˬ hui k'oˆ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ tehˬ awˬ na Christmas k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ Christmas te laˬ ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ le. Yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Maˇ maw puiˉ ve G'uiˬsha, maˇ maw puiˉ ve Awˬ pa G'uiˬsha, maˇ uiˍ puiˉ ve Yaˇ hpu le. Leh Awˬ ha hpu chi hk'aˬ hk'e na k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ faˉ ve Awˬ ha hpu tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh a, Christmas gaˬ laˇ k'o, Yeˍsuˆ paw la ve k'oˆ leh yaˇ paˍ yaˇ ehˉ tiˉ hpehꞈ ve haw loꞈ k'oˆ ve nuˇ hkawˇ hk'aw nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw zaˍ ve le maˇ uiˍ laˇ mawˬ. Ceh hk'aw hki Yeˍsuˆ paw a g'aꞈ nehˉ hk'aw yaˇ chi ve teˇ g'aˇ gaˬ k'o Yeˍsuˆ k'awꞈ paw ve chi hiˉ teˇ hpehꞈ mawˬ, Yeˍsuˆ ve chu maˇ hpehꞈ ve mawˬ k'o le. Maˇ uiˍ puiˉ ve Yeˍsuˆ k'oˆ chi hk'e te bon maˍ ve. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Christmas te, Christmas te k'oˆ lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ g'a te, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ laˬ ve a pa taw leh, nyi ma maˇ sha leh beuꞈ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve kaꞈ chaw kaˬ lo laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na Christmas te ve, awˬ tehˬ awˬ na Christmas k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh pawehˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Lawˇkiˍ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ paw la ve k'oˆ ve chi htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh a, maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ kaꞈ yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ leh hti caˇ hti dawˬ te kaꞈ k'oˆ naˉ, te k'oˆ kaꞈ te k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ, yawˇ hui kaꞈ Yeˍsuˆ paw la ve k'oˆ ve chi yawˇ hui kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi paw la-oˬ ve tehꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ maˇ paw la teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˇ paw la jaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o hk'e le Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na paw la-oˬ ve tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh na g'a ve a pa taw leh, haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ paw la ve pawehˇ Christmas tehꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Christmas k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e shiˍ tcuh laˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve Christmas k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e shiˍ tcuh laˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve Christmas k'oˆ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ paw la ve ha pa chi ve teˇ ha pa gaˬ la ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, Christmas k'oˆ la k'o, Yeˍsuˆ paw la ve k'oˆ la k'o hk'e leh, k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ maˇ paw la ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na paw la-oˬ ve pa taw leh, awˬ yanˇ chi ve gaˬ la k'o hk'aˬ hk'e le ve ngaˬ hui shiˍ tcuh laˇ le tehꞈ k'oˆ la k'o, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ yaˇ yoˬ. มนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปจริงๆ พระเยซูถึงได้มาเกิด Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ g'a paw la ve k'o, Yeˍsuˆ g'a yaꞈ la ve. Chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ ve cawˬ hk'e k'o, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ yaꞈ la. Chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ ve law k'o, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ paw la. Chaw yaˇ chi awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ga tiˇ tuˬ loˍ ve, ga laˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a paw la ve, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve Christmas ha pa Christmas gaˬ-oˬ k'oˆ la k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi venˇbaˆ yaˇ tehˬ tehˬ ve law mehˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ loˆ a tuˬ ve le. Maˇ heˆ k'o chaw yaˇ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la puiˉ le. Mehˆ shiˍ nawꞈ a laˇ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui mehˆ shiˍ piˇ laˇ ve chi mehˆ g'euˆ a maˇ ca nyi law k'o, a shu awˬ to a nyi maˇ mawˬ k'o, shu aꞈ tiˉ nyi mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ huiˉ ma te ve k'o cawˇ ve, shu te ve k'o yaꞈ ve, shu te ve oˇ ve k'o maˇ cawˇ ve, oˇ ve k'o maˇ yaꞈ ve, oˇ ve k'o maˇ heˆ ve k'oˆ leh, chi hk'e tiˉ te nyi mawˬ ve, ngaˬ hui awˬ to a nyi maˇ mawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ ngaˬ hui loꞈ la laˇ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ yaˇ tehˬ tehˬ yoˬ law mehˍ tehꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ yoˬ law k'o venˇbaˆ yaˇ. Chi hk'e law k'o nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ law k'o, venˇbaˆ yaˇ chaw venˇbaˆ yaˇ awˬ k'oˆ daꞈ tuˬ maˇ loꞈ-e le. Venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ k'oˆ gaˇ ve, teˇ g'aˇ venˇbaˆ yaˇ teˇ teˇ hpehꞈ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Hk'a shuˍ-e yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 10 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'e leh venˇbaˆ yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ le, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai peuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve tehꞈ, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 10 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Chiˇ mvuh ve liꞈ 14 ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Iˉsaˍyaˆ 53 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le daꞈ ve chaw hpehꞈ ve teˇ kehˬ g'a maˇ k'oˆ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ taˍ peuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw cawˬ ve a yaꞈ piˇ oˇ ve hk'e le shu bvuhꞈ ve leh chaw yaˇ bvuhꞈ ve leh, G'uiˬsha dawˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ ve k'oˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'e chaw yaˇ bvuhꞈ ve leh ngaˬ a yeˇ maˇ te gaˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma a yeˇ maˇ te gaˇ k'oˆ leh, Liꞈ hpu a nawˬ a yeˇ maˇ te puiˉ law k'o kaꞈ, Christmas pawehˇ nawˬ haꞈ yuˬ leh Christmas pawehˇ k'oˆ ve nawˬ mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ tawˆ la law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma shiˍ cawˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ paw la ve law tehꞈ, oˇ kaˬ lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve, ngaˬ hui dawˇ nawˇ la cawˇ ve le. Teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui Christmas pawehˇ te a yuˬ te a laˇ k'o, Christmas pawehˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui dawˇ nawˇ la cawˇ ve chaw, ngaˬ hui meh awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ yaˇ tehˬ tehˬ law vaˬ. Ngaˬ hui awˬ daꞈ ve chaw maˇ heˆ law vaˬ le. A shu awˬ to htaꞈ maˇ nyi mawˬ leh shu htaꞈ nyi mawˬ leh shu htaꞈ yaꞈ kuiˬ tiˉ nyi mawˬ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi leh, Awˬ, ngaˬ venˇbaˆ yaˇ law. Venˇbaˆ cawˬ tehˬ tehˬ ve chaw yaˇ ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ law vaˬ tehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, Christmas te ve teˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve Christmas tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma shiˍ tcuh laˇ sheˍ ve le. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ tehˬ tehˬ ve chaw hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ ve shiˍ tcuh laˇ ve aꞈ kehˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e shiˍ tcuh laˇ sheˍ le. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 23 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ leh teꞈ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Christmas chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ yaˇ tehˬ tehˬ law vaˬ tehꞈ shiˍ tcuh laˇ hpehꞈ tcuh laˇ peuˬ, na g'a tcuh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve Christmas k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw dawˇ nawˇ cawˇ venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ k'oˆ ve chi awˬ kawˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ law vaˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ law vaˬ. โทษของความบาปเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมาก น่ากลัวมาก le. Kawˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ law. Roˉmaꞈ 6 ehˉ 33 awˬ hk'aw k'oˆ ve, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ suh ve ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve, awˬ kaꞈ awˬ nu teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, nyiˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Maˇ suh maˇ teꞈ, maˇ suh maˇ teꞈ te k'ai ve kaꞈ maˇ k'oˆ le. Suh te ve, suh te ve chi hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ leuˉ ponˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ ve law vaˬ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh chaw yaˇ a shu yawˇ awˬ to yawˇ ga maˇ g'a ve htaꞈ yawˇ ga laˇ tuˬ, yawˇ ga ponˬ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve law. Hk'e law k'o, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ chi awˬ hk'e leh, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve law. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a suh tuˬ ve law. G'a maˇ suh k'o maˇ hpehꞈ law, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ chi awˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ chi g'a suh tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha a yeˇ te leh, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon, chaw yaˇ awˬ tan Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ la leh hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a suh cawˇ ve awˬ hpfuhˇ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaiˍ laˇ ve law. Hk'e law k'o, Christmas ve awˬ nyi, Christmas ve ha pa gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ taˇ laˇ ve law. Hk'e k'o, nawˬ huiˉ ma awˬ pon chi taw taw te laˇ awˬ lawn k'o awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ maˇ cawˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve maˇ te cawˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon chi taw taw kaꞈ hkanˍ yuˬ laˇ ve law vaˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw yaˇ ceh kaꞈ dawˇ a nyi le. Nawˬ teˇ pawˆ pawˆ awˬ meuꞈ jaˇ leh awˬ maˇ g'a caˇ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ cawehˬ ve te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, suh la ngaw ngaw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu nawˬ awˬ teˇ hkehˇ awˬ chiˇ hk'a dehꞈ te leh awˬ teˇ hkehˇ caˍ laˇ k'o, nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. A lo, chi hpaˇ k'o cehˇ kaꞈ a shiˍ puiˉ te yoˬ, chi ma k'o cehˇ kaꞈ a shiˍ puiˉ te yoˬ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ ve kaꞈ awˬ k'awꞈ te caˍ laˇ leh ngaˬ g'a k'awꞈ te ve k'oˆ tuˬ laˇ. Maˇ k'oˆ vaˬ le. Awˬ teˇ hkehˇ te caˍ laˇ law k'o, a lo, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ puiˉ, nawˬ ve bon k'oˆ leh ngaˬ maˇ ca leuˆ mehˍ puiˉ, nawˬ a pa taw leh mehˍ ngaˬ g'a te ve, nawˬ a maˇ heˆ hk'e law k'o leh k'oˆ leh, awˬ bon haꞈ dawˇ nawˇ ve cawˬ ve k'o chaw yaˇ chi ga laˇ k'o le. K'oˆ gaˇ ve awˬ meuꞈ jaˇ htaˇ maˇ g'a caˇ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ cawˬ htaˇ nawˬ awˬ teˇ hkehˇ caˍ laˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ htaˇ iˉ kaˆ shiˉ leh suh suh te chehˇ htaˇ nawˬ iˉ kaˆ teˇ hkehˇ taw laˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ yawˇ ve awˬ bon dawˇ nawˇ ve, nawˬ haꞈ ga laˇ ve k'oˆ ve, iˉ kaˆ meuꞈ leh iˉ kaˆ shiˉ leh suh suh te ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ to maˇ hpehꞈ jaw heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ hpehꞈ ve a mawˬ jaw ve chi ngaˬ viˉ paˍ lonˉ shaˍ bawˆ ve le, oˇ ma mvuhˇ miˬ hpawˇ shaˍ bawˆ ve oˇ htaˇ, hk'e te leh, mvuhˇ hk'e hawˉ, oˇ ve pehˇ teˇ hk'aw gaˬ leh pehˇ ma k'ai teˇ hk'aw gaˬ laˇ leh htawˆ lehˬ leh taˆ leh nawˉ awˬ hk'aw hk'oˆ gaˬ laˇ leh iˉ kaˆ meuꞈ ve, pehˇ g'uiˬ kaꞈ k'awꞈ lehˬ ve leh yawˇ iˉ kaˆ meuꞈ ve iˉ kaˆ pfuhˇ ve maˇ cawˬ. Po htawˇ yaꞈ k'aw kaꞈ juˇ maˇ puiˉ puiˉ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ nawˬ oˇ ve paw neh nuˇ nehˇ te le, oˇ miˬ chaˇ awˬ paˍ hpoˆ ve le. Iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ k'o, iˉ kaˆ ceˇ hk'awꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ leh meuˇ ngaˬ mawˇ tehˉ leh chi fuiˍ fuiˍ mawˇ lawˬ k'aˇ yehˬ leh iˉ kaˆ ca hk'oˆ laˇ leh oˇ hk'aw hk'oˆ yawˇ chehˇ ve taw piˇ a htaˇ, iˉ kaˆ g'a dawˬ a htaˇ, yaꞈ k'aw k'awꞈ juˇ leh k'ai puiˉ k'ai g'a ve k'o, suh te laˇ ve k'o, yawˇ k'oˆ leh iˉ kaˆ meuꞈ ve, yaꞈ k'aw g'a juˇ maˇ g'a ve k'oˆ laˇ ve, oˇ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ le mawˬ jaw ve chi pa taw, iˉ kaˆ teˇ hkehˇ taw laˇ kaꞈ nawˬ meuꞈ jaˇ htaˇ teˇ hkehˇ taw laˇ kaꞈ, nawˬ haꞈ yawˇ dawˇ nawˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, oˇ htaˇ ngaˬ suh te ve iˉ kaˆ meuꞈ ve, oˇ htaˇ ngaˬ suh te ve awˬ meuꞈ ve, ngaˬ ga laˇ jaw ve, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ chi hk'e loˍ ve, chi hpaˇ chi hk'e ga laˇ ve, chi ma chi hk'e ga laˇ ve, ga laˇ jaw ve pa taw leh, chi hpaˇ chi ma ngaˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw mehˍ le. Ga laˇ jaw ve chaw mehˍ tehꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'e te dawˇ ve k'o, chi hk'e law k'o, Christmas ve ha pa gaˬ la leh Christmas ve pawehˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ cawˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ yaˇ tehˬ tehˬ yoˬ. Venˇbaˆ chi awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve g'a suh ve, suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve, chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon suh laˇ-oˬ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ te piˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ na g'a leh te piˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ yuˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi, yawˇ nyi ma sha tuˬ, yawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ te piˇ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to taˇ laˇ peuˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ suh laˇ peuˬ. Chi hk'e law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a-oˬ. Ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a-oˬ pa taw, Yeˍsuˆ chi ngaˬ ga laˇ ve law tehꞈ ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh, Yeˍsuˆ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ hpehꞈ laˇ, maˇ teꞈ cawˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, chaw yaˇ te puˍ maˇ g'a, chaw yaˇ puˍ maˇ g'a g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon peu laˇ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve pa taw leh, chi ve ngaˬ hui g'a ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ceh g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ nyi, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi, aˉ nyi, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le. Ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ te leh hkawꞈ nyi teˇ sha g'uˇ hkeꞈ ngaˇ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ liꞈ hpu henˇ ve choˬ kaˬ lo le ngaˬ hui dawˇ teuˇ hpuˇ sheˍ oˇ ve liꞈ hpu maˍ ve awˬ hk'aw le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ lawˬ ce. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te. A shu yawˇ ve nyi hk'aˇ suh, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve, a shu yawˇ ha lehˬ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, awˬ moˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ chi hk'e nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ maˇ na, ngaˬ chi hk'e te-a k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ lawˬ ce. Yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi cawˇ ve yoˬ. Awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve, awˬ moˍ yaˇ te ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ, bon maˇ lawˬ le. Lawˬ hpehꞈ kaꞈ maˇ lawˬ, a ma te lawˬ hpehꞈ kaꞈ maˇ lawˬ k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, oˇ a hkoˇ ve a naˬ hpehꞈ ve pa taw leh k'ai maˇ hpehꞈ bon yehˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ shu ve bon yehˬ k'o k'awꞈ ca lawˬ chehˇ mawˬ le hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve naˍ maˇ shiˍ. Oˇ shu ve bon yehˬ k'o k'awꞈ ca lawˬ chehˇ mawˬ. Oˇ shu ve bon yehˬ hk'aw k'o, kanˉ ca k'awꞈ te chehˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ, a shu yawˇ awˬ paˇ ve bon yehˬ hk'aw ngaˬ hui a ma te k'oˆ le k'oˆ k'o, bon ceh kaꞈ lawˬ maˇ hpehꞈ ve. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ ceh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, ha lehˬ ve dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'e le te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Christmas pawehˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve lawˬ. Nawˬ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ ve g'aˇ hpuˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaiˍ laˇ ve lawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ve le, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, hk'aˬ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ htaˇ dawˇ a nyi le. Nawˬ dawˇ cawˇ ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ ve nyi hk'aˇ suh tuˬ, nawˬ dawˇ cawˇ ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ heuˆ gaˇ nawˬ ve yaˇ miˇ haˉ dawˇ cawˇ ve nyi hk'aˇ suh ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca leh nawˬ a yiˇ te ve le. Maˇ heˆ k'o hk'e leh a, baˬ haˉ la ve htaꞈ hkiˉ ve, maˇ heˆ k'o chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ hpehꞈ la ve htaꞈ kawˆ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui haꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nyi hk'aˇ suh tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te gaˇ ve, haꞈ ve htaꞈ pa taw leh ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te piˇ gaˇ ve. Shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma ve chaw haˉ paˍ, ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ miˇ haˉ ve awˬ lawn chi a, shu teˇ g'aˇ ca k'oˆ daꞈ chehˇ laˇ kaꞈ, shu teˇ g'aˇ meuˆ daꞈ ve chaw ca k'oˆ laˇ kaꞈ, oˇ ve maˇ geh awˬ hk'e le, oˇ ve hpaˇ geh awˬ hk'e le, oˇ ve hpaˇ ve awˬ lawn ngaˬ shiˍ jaˇ, ngaˬ hk'aˇ chehˇ ve, ngaˬ geh chehˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o, shaˍ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. Hk'aw e le, hk'aw e le k'o, hk'aw e le k'o leh g'aˇ hteꞈ na g'a gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, dawˇ cawˇ daꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui a chi taw taw haꞈ leh te laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a leh, k'a muiˬ hkawˇ k'awꞈ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve taˇ heꞈ chi Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve taˇ heꞈ ngaˬ hui maˇ te tawˆ la law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Christmas Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi awˬ hk'aˬ leh, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ ve g'aˇ hpuˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaiˍ laˇ peuˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ ve g'aˇ hpuˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Christmas tehꞈ k'oˆ la ve teˇ htaˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Christmas tehꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve pa taw, ga laˇ shehˍ hpaˇ loˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Ponˬ laˇ g'a shehˍ hpaˇ loˍ jaˇ teh teh ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ tcuh laˇ ve ceˇ. Chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ te leh ponˬ g'a ve, venˇbaˆ ponˬ g'a ve law hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ yaꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui yawˇ ve paw nyi paw haˉ dawˇ nawˇ leh, awˬ nyi shawˍ leh, Christmas pawehˇ te chehˇ ve chaw awˬ pon law k'o hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ ve chi Christmas tehꞈ k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui awˬ to ga g'a ve chaw maˇ heˆ law. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ga laˇ ve mehˆ k'o ga laˇ maˇ g'a ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve ceˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ cawˬ ve deˇ deˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ, chaw yaˇ ca te leh awˬ liˇ oˇ hk'e le ve ca te biˇ leh, ponˬ g'a hpehˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a law le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to hk'awꞈ lawˉ k'oˍ hk'aw meuˇ a leh, ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma oˇ dawˇ a kuiˬ chi k'ai maˇ g'a ve hk'e le. Ngaˬ hui chi awˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve pa taw, venˇbaˆ ponˬ tuˬ k'oˆ ve chi nawˬ hpaˍ shaˍ hk'aˬ hk'e le te leh, tuˉ taˇ tuˬ hk'aˬ hk'e te tuˉ taˇ leh, hk'aˬ hk'e te oˉ k'oˍ hk'aˬ hk'e te pui kaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ce liˇ ka liˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le ce liˇ ka liˇ awˬ ceuˬ htaꞈ ceh cuˇ leh, ngaˬ hui ponˬ tuˬ te k'oˆ ve chi kaꞈ te maˇ g'a law le. พิธีกรรมศาสนาช่วยไม่ได้ ศีลธรรมช่วยไม่ได้ le. Ngaˬ hui ponˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ce liˇ ka liˇ chi kaꞈ ngaˬ hui ga laˇ g'a laˇ k'o ga laˇ maˇ g'a le. Ce liˇ ka liˇ htaꞈ a yiˇ te jaˇ leh, yuˬ tiˍ jaˇ leh, ngaˬ hui kehˉ kaꞈ leuˉ jaˇ ve chi Hpaˍriˍsehˇ shaˍ tuˬ kehˇ ngaˬ hui shiˍ ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a yiˇ te jaˇ ve, awˬ liˇ ce liˇ ka liˇ a yiˇ te jaˇ ve chaw, shinˉ nyi k'o kaꞈ yaꞈ k'aw teˇ kiˉ lo leuˉ juˇ maˇ hpehꞈ ve, teˇ kiˉ lo leuˉ juˇ a laˇ law k'o hk'e leh, maˇ dawˆ pehˍ k'o g'aꞈ k'oˍ ve le. Shinˉ nyi kanˉ te maˇ hpehꞈ ve, chi hk'e ceh ceh te ce ka ve Hpaˍriˍsehˇ hui yaꞈ hk'aˇ ponˬ g'a laˇ, ponˬ maˇ g'a. Ce liˇ ka liˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a law. Hpaˍ shaˍ awˬ liˇ teˇ hpaˍ ceh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh maˇ heˆ k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ponˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ca te ve k'oˆ law k'o hk'e leh te maˇ g'a ve law tehꞈ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ a shu yawˇ awˬ to ponˬ tuˬ te maˇ g'a ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a biˇ te biˇ laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui lehˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve Christmas chi awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yoˇhanˬ shehˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, Christmas pawehˇ te k'oˆ laˇ k'o, teˇ pawˆ le le Christmas dawˇ nawˇ ve k'oˆ laˇ k'o, teˇ pawˆ le le ngaˬ hui awˬ to dawˇ nawˇ cawˇ ve chi G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve k'o, ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve haꞈ ve G'uiˬsha ve le. Haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ k'oˆ puiˉ a sheˍ le. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ, awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ, nyi ma maˇ daꞈ le. Nyi ma maˇ sha tuˬ te laˇ law k'o hk'e leh maˇ haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma sha tuˬ te laˇ ve, dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ kaꞈ haꞈ ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ bon te laˇ leh k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh chi hk'e chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ. Yawˇ hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te chehˇ ve chaw kaꞈ yawˇ haꞈ ve k'o, yawˇ hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te chehˇ ve chaw kaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ hkawˇ na ve chaw teˇ hpaˍ ceh haꞈ jaˇ leh yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ peu laˇ ve, G'uiˬsha meh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve lawˬ a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi ma naˬ tuˬ k'awꞈ te piˇ cawˇ laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi ma maˇ sha tuˬ k'awꞈ te piˇ keunˍ aw laˇ? Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ Facebook awˬ hk'aw ca nyi kaꞈ maˇ k'oˆ le, Line awˬ hk'aw suh kaꞈ ca nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ nyi ma maˇ sha leh maˇ ha lehˬ leh tawˇ ca yaw keu a ve mawˬ ve. Ngaˬ chi hk'e taw taw te piˇ-oˬ kaꞈ, nawˬ chi hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ sheˍ laˇ? Nyi ma naˬ jaˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'oˆ leh, chiˆ daꞈ e yoˬ. Teˇ g'uiˬ k'oˆ keu a ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ leh chi taw taw te laˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve chi ngaˬ nyi ma naˬ tuˬ ve chi hk'e te laˇ ve yoˬ laˇ? Nawˬ te ve chi cawˇ a ve laˇ? Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve law k'o, chi hk'e law k'o leh chiˆ daꞈ yoˬ mehˍ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, nyi ma maˇ sha le. Ngaˬ nawˬ awˬ pon chi bawˆ maˇ te laˇ, chi taw taw te laˇ kaꞈ nawˬ maˇ na g'a ve pa taw leh tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ le, maˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw lo chi hk'e te tawˆ la chehˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui g'a haꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ daꞈ leh cheuˬ leh maˇ heˆ, maˇ daꞈ leh maˇ cheuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve, maˇ puiˉ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui maˇ haꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ chehˇ ve chi G'uiˬsha chi hk'e yoˬ laˇ? G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ na g'a leh te chehˇ ve yoˬ laˇ? Te ve teˇ maˬ, chi ve teˇ maˬ le. Ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui dawˇ law cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve le. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, maˇ te puiˉ maˇ cheuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ kaꞈ maˇ nyiˉ mehˍ laˇ? Htaiˇ hkawˇ k'o ไม่บังคับ le. G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve, nawˬ bon yehˬ hk'aw teˇ shiˉ teˇ shiˉ laˬ k'o ngaˬ haꞈ a mehˍ. Nawˬ ngaˬ hpu taˇ hk'a dehꞈ taˇ laˇ k'o ngaˬ haꞈ a mehˍ. Nawˬ liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw k'o ngaˬ haꞈ a mehˍ. G'uiˬsha chi chi hk'e maˇ k'oˆ k'o, nawˬ liꞈ hpu maˇ g'aw kaꞈ, nawˬ hpu taˇ maˇ taˇ kaꞈ, nawˬ bon yehˬ maˇ laˬ kaꞈ, G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, le G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ haꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce, bon yehˬ kaꞈ maˇ la cawˇ law, hpu taˇ kaꞈ maˇ keu cawˇ law k'oˆ ve maˇ k'awꞈ heˆ mehˍ laˇ? Nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha paˇ lo laˬ ve, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve chaw, ngaˬ huiˉ ma chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ haꞈ ve pa taw leh, ngaˬ kaꞈ ngaˬ dawˇ ve hk'e le te guiˇ k'ai k'oˆ ve chaw maˇ k'awꞈ heˆ mehˍ le. Oˇ hk'e le htaˇ k'awꞈ na g'a. Hk'e law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve pawehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve tehꞈ k'oˆ leh Christmas ngaˬ hui te ve k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ hui na g'a cawˇ ve chaw, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve, maˇ nyiˉ le. Chi hk'e te oˇ hk'e te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw chi hk'e te haꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui k'awꞈ te piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ve ngaˬ hui te piˇ chehˇ awˬ laˇ? Awˬ tehˬ awˬ na ve Christmas laˇ, Christmas pawehˇ gaˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma shiˍ tcuh laˇ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ laꞈ sheh chehˇ ve k'o, g'awˬ tawˆ laˇ tuˬ ve le. Miˬ k'oˍ k'a ve maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ k'a ve maˇ k'oˆ, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha g'awˬ tawˆ laˇ tuˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ laꞈ sheh chehˇ ve. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma shiˍ tawˆ la laˇ tuˬ, G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ ve teˇ nyi nawˬ dawˇ nawˇ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve ngaˬ huiˉ ma g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve chi G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˬ. 2 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo ca nyi nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve htaꞈ maˇ ha lehˬ, maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. 2 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ suh sheˆ suh ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ maˇ ha lehˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ laꞈ sheh chehˇ leh law taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ loˆ a cawˇ ve, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve law. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ ve g'aˇ hpuˇ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ Yeˍsuˆ shehˍ laˇ ve leh, ngaˬ hui lehˬ a shu awˬ to ga maˇ g'a ve law. Leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve law. Leh G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ ga laˇ tuˬ law chehˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le Christmas te la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh lo awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ tuˬ le. 2022 hk'awꞈ, a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ k'ai leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, pawehˇ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve a shu awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ a poˍ leuˉ chehˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ la leh, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ chi ve hawˉ ponˬ tuˬ awˬ pon Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ te laˇ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ sheˍ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca k'oˆ ve law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve, nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ ve, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ piˇ laˇ leh, loˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ na heuˆ na g'a shiˍ g'a la leh, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ awˬ chehˇ leh awˬ ha hk'aw ceh nyi leh na chehˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ la leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui hpehꞈ leh ngaˬ hui cheuˬ leh g'a ve mehˆ nawˬ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ ve a na awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ k'oˍ taˍ laˇ leh, luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon, nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nawˬ ga laˇ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.